بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, кӀал бецӀизе ресги букӀаго, гъос гъоб тӀасияб Рамазан моцӀалде щвезегӀан нахъе бахъанани, цинги гъов хвананани, гьелъул хӀукму щиб букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀана, тӀадаб бугин абун гьев чиясда, жинца Рамазан моцӀалъ кӀал биххарав гӀузру букӀиналъе гӀоло, гьеб гӀузруги жиб тӀаса иналде хьул гьечӀеб, кӀудияв вукӀун яги унти букӀун, сахлъиялде хьул гьечӀеб, гьесда тӀадаб бугин абун щибаб гьеб Рамазан моцӀалъул кӀал рикӀкӀун муд бахъизе, жив гьеб кӀал биххараб заманаялъ бечедав вукӀун ватанани, гъосда гъоб кӀал бецӀизеги тӀадаб букӀунарин абун, кӀал биччан хадусан жинда гъоб кӀал бецӀизе хӀал кӀванананигицин. Гьединго нехеца цӀалана муд бахъизе тӀадаб бугин абун кӀал бецӀигун цадахъ къинай чӀужуялъ яги химер хахулей чӀужуялъ ва химералда хӀинкъун кӀал биччананани. Гьединго нехеца цӀалана Рамазан моцӀалъул кӀал жинца бецӀи нахъе бахъананани, цогидаб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀузруги гьечӀогун, гъос гъоб нахъе бахъананани, гьесда тӀадаб букӀунин абун, щибаб сон рикӀкӀун муд бахъизе, гъос гъоб кӀал бецӀизегӀан щибаб санайил цо-цо муд цо-цо кӀалалде тӀаде бачӀинаб букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил рагӀиялдаса гъоркьа бахъанин абун, гӀузруги гьечӀогун гъос гъоб тӀасияб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан кӀал бецӀичӀони абураб, гъосул гӀузруги букӀун гъос гъоб кӀал бецӀи нахъе бахъанани, гъос сафаралда вукӀун сафар гъосул тӀасияб сон бачӀинегӀан даимлъана, яги гъосул унти даимлъана, яги чӀужугӀаданалъ химер хахи тӀасияб сон бачӀинегӀан даимлъана, гьеб мехалъ гъоб кӀал бецӀи горунани гъосда щибниги жо тӀалъуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ومتى أخر قضاء رمضان مع تمكنه حتى دخل آخر فمات. Гьанже кида гъоб Рамазан моцӀалъул кӀал жинца нахъе бахъаниги, цо чияс нахъе бахъана Рамазан моцӀалъул кӀал бецӀи, жиндие гъоб бецӀизе рес букӀингун цадахъ цогидаб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан. Цинги гъодинан рес букӀингун цадахъ жив хвананани, أخرج من تركته لكل يوم مدان، مد للفوات ومد للتأخير، إن لم يصم قريبه أو مأذونه. Гьанже гъов жинца Рамазан моцӀалъул кӀал бецӀи, тӀасияб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нахъе бахъарав, жив хвезеги хварав, гьесул нахъе тараб боцӀиялдасан щибаб къойил гъоб кӀал рикӀкӀун кӀиго муд бахъилела, цо муд гъос гъоб кӀал борчӀизабиялъе гӀоло, цоги муд гъос гъоб тӀасияб сон бачӀинегӀан нахъе бахъиялъе гӀоло, гъосие гъоб бецӀизе ресги букӀунхидал дов хварав. Гьелъие гӀоло цо муд бахъила, гьединго гъос гъоб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нахъе бахъиялъе гӀоло цоги мудги бахъилела. Дов хварав чиясдасан кӀиго муд жиб-жиб кӀал рикӀкӀун бахъилела. Гъосдасан гъосул гӀагарас кӀал ккун батичӀонанани, яги гъов хварав чияс жиндие, яги гъосул гӀагарас жиндие дов хварав чиясдасан кӀал ккозе изну кьун, гъосул изну кьурав чияс гъосдасан кӀал ккун батичӀонанани, кӀиго муд щибаб кӀалалъе бахъилила. وإلا وجب مد واحد للتأخير. Гьединан батичӀонананийила, ай, гъосул хварав чиясул гӀагарав чияс гъов хварав чиясдасан кӀал ккун батанани, яги гъов хварав чияс, яги гъосул хварав чиясул гӀагарав чияс жиндие изну кьурав чияс гъов хварав чиясдасан кӀал ккун батанани, щибаб кӀал рикӀкӀун цо муд бахъилила, гъос гъоб кӀал Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нахъе бахъиялъе гӀоло. والجديد عدم جواز الصوم عنه مطلقا، بل يخرج من تركته لكل يوم مد طعام، وكذا صوم النذر والكفارة. Гьанже нехеца цересел дарсида цӀалун букӀана ал-Имаму ШафигӀиясул къадимияб цебегосеб мазгьабги букӀанин абун, хадусан жив Мисриялде араб мехалъ гъоба жадидияб цӀияб мазгьабги гъос гӀуцӀанин абун. Гьанже гьеб цӀияб мазгьабалда рекъон нехеца жиб кквезе кколеб. Гъов хварав чиясасан кӀал кквезе бегьуларила гъосул гӀагарав чияс вукӀа, гъос изну кьурав чияс вукӀа, мутӀлакъаб къагӀидалда. БатӀалъи гьечӀила, гъосие гъоб кӀал бецӀизе рес букӀун букӀайила хвелалде цеве, яги букӀинчӀогун букӀайила. БатӀалъи гьечӀила гъосухъа кӀал борчӀун букӀайила гӀузруялдалъун, яги гӀузруги гьечӀогун борчӀун букӀайила, всё равноги жадидияб ал-Имаму ШафигӀиясул цӀияб гӀуцӀараб мазгьабалда рекъон, дов хварав чиясасан кӀал кквезе бегьуларила. Гьелъул гӀаксалда, дов хварав чиясул нахъе тараб боцӀиялдасан щибаб къойил гъоб кӀал рикӀкӀун, тӀагӀамалъул муд бахъилила. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: щив чи вугониги жив хун, гьесда тӀадги букӀун бугеб хӀалалъ моцӀил кӀал кквей, гьесдасан тӀагӀам кьейин абуйин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щибаб къойил кӀал рикӀкӀун, мискинчиясе тӀагӀам кьейин абун. Гьелеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, жадидияб цӀияб ал-Имаму ШафигӀасул мазгьабалда рекъон, дов хварав чиясасан кӀал кквезе бегьуларила. Гьелъул гӀаксалда, гъос нахъе тараб боцӀиялдасан щибаб кӀал рикӀкӀун, мискинчиясе тӀагӀам бахъилила муду. Гьединго букӀунела ал-Имаму ШафигӀиясул къадимияб цебегосеб рагӀиялда рекъонги, цӀияб жадидияб рагӀиялда рекъонги, мазгьабалда рекъонги, назру абун тӀаде кӀалги босун гъов хвананани, гьединго кафараталъул кӀалги жинда тӀад букӀун хвананани, къадимияб ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀиялда рекъон, гъосул гӀагарас гъосасан кӀал кквезе бегьулела, гьединго гъос изну кьурав чиясги гъосасан кӀал кквезе бегьулела назру абун босараб кӀал. Жадидияб рагӀиялда рекъон гъосасан кӀал кквезе бегьуларела, гьединго кафаратги. وذهب النووي كجمع محققين إلى تصحيح القديم القائل بأنه لا يتعين الإطعام فيمن مات. Ал-Имаму Нававияв анила, далилаздалъун масъалаби чӀезарулел гӀалимзабазул жамагӀатал арал гӀадинан, ал-Имаму ШафигӀиясул къадимияб цебегосеб мазгьаб битӀухъаблъун гьабиялде, гьеб къадимияб мазгьабалда рекъон жинцаги абулеб, тӀадаб гьечӀин абун, гьев чиясул хӀакъалъулъ жив хварав, гъосасан тӀагӀам кьезе, ай кӀалги кквечӀогун бецӀизе кӀалги букӀун хварав чиясасан тӀагӀам кьезе тӀадаб гьечӀин абулеб, гьеб къадимияб рагӀи битӀараб букӀиналде анила ал-Имаму Нававиявги гьединго гӀалимзабазул жамагӀатги. Щайилан абунани, щайгурелъул ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго кьучӀал хӀадисал рукӀиналъе гӀолойила, гъоб хварав чиясасан кӀал кквезе бегьиялде жодоца тӀоритӀел гьабулеб. КьучӀаб ал-Имамул Муслимилги, гьединго Имамул Бухариясулги хӀадисалда рехьонила, щив чи вугонигийин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив хун, жинда тӀад кӀал кквейги букӀун бугеб хӀалалъ, гьесдасан гьесул валияс кколин абун. Гьединго Имамул Муслимица бицараб хӀадисги бугила, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила цо чӀужугӀаданалде, гъолъ аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде абураб мехалъ, хӀакълъунго дир эбел хванин абун, гьелда тӀадги букӀанин абун, жинца назру абун тӀаде босараб кӀал, жинца кколищила жиндир эбелалдасан кӀалин абулеб буго дой чӀужуялъ аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Цинги аварагас абунила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца дур эбелалдасан кӀал кквейин абун. Гьединал КьучӀал хӀадисал рачӀун рукӀиналъе гӀоло, гъов ал-Имаму Нававиялги гьединго гӀалимзабазул жамагӀаталги анила ал-Имаму ШафигӀиясул къадимияб рагӀи битӀараблъун гьабиялде, гъосдасан тӀагӀам кьезе тӀадаб гьечӀин абун, кӀал жинда тӀадги букӀун бугеб хӀалалъ хварав чиясдасан. بل يجوز للولي أن يصوم عنه، ثم إن خلف تركة وجب أحدهما وإلا ندب. Гьелъул гӀаксалда, валиясе бегьулела къадимияб рагӀиялда рекъон, гъов жиндир хварав чиясасан жинца кӀал кквезе. Цингийила, дов хварав чияс нахъе боцӀи тун батанани, гьеб кӀиялъулго цояб тӀадаб букӀунила, яги гъосасан щибаб кӀал рикӀкӀун тӀагӀамалъул муд кьезе тӀадаб букӀунила, яги гъосасан кӀал кквезе тӀадаб букӀунила, гъос нахъе боцӀи тун батанани хварав чияс. Амма хварав чияс нахъе боцӀи тун батичӀонанани, гьеб кӀиялъулго цояб гьабизе сунатаб бугила, гъосасан кӀал рикӀкӀун тӀагӀам кьелила, яги гъосасан кӀал кколила. Сунатаб бугила гьеб кӀиялъулго цояб гъос нахъе боцӀи тун батичӀонанани хварав чияс. ومصرف الأمداد فقير ومسكين وله صرف أمداد لواحد. Гьанже гъов хварав чиясасан кӀалалъул муд бахъулаго гъол мудал лъие кьелелин абунани, гьел мудал жал руссинарилела факъирав чиясеги, гьединго мискинав чиясеги. Гъосие бегьулела гъол мудал жал кьолаго кӀалаздасан жал руссинаризе кьезе цо чиясе, мискинав факъирав чиясейин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца хварав чиясдасан кӀал ккун бажарулеб бугонани кӀал ккозе, бажарулеб гьечӀонани гъосдасан гъол кӀалазул бакӀалда мудал рахъизе. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.